Na ĩndĩ andũ ma Masakũ makavikĩĩa na kũamũa nũũ ũla mwĩvikĩĩa na kũnenga wĩa. Mũvĩa wa volisi nĩwaumbũla kana kyumwanĩ kyũkĩte nũkũtwaĩsya iseso ya kũnyuva na kũandĩkĩthya amũika 5,000 vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana mavikĩĩe kũthũkũma ta maovisa ma volisi. Kwĩanana na Eliud Kinuthia, na ũla nĩ mwene kĩvĩla mũvĩanĩ ũũ, nĩwaelesya kana wosani wa makũlũtũ na ũla ũkatwaĩw'a kyumwanĩ kyũkĩte ũkeethĩwa kwa nzĩa ya ũtheu. Angelina Musee ena ĩ ngewa. Ĩseso ya kũsakũa maovisa eũ ma volisi 5,000 kyumwanĩ kyũkĩte matukũ 24 nĩyawetwa kana yĩkatwaĩwe kwa nzĩa yaĩlĩte vatanĩ wa kũete myanya ya mawĩa nĩ kana mavikĩe kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Kwĩanana na Eliud Kinuthia, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya kũandĩka maovisa ma volisi, nĩ kana maovisa aa eũ 5,000 na ala makũvikĩĩa kũandĩkwa makeethĩwa maitetheesya maovisa ma volisi ala mevo kũthũkũma kavindanĩ kaa twelekele ũnyuvanĩnĩ mũnene mwainĩ wa nyanya. Niseme ya kwamba nafasi hii ambayo imetolewa nchini kama ilivyotangazwa, tutakuwa tunatafuta maafisa wa polisi 5,000 nchini kote, na hawa watakuja kuongeza katika idadi tuliyo nayo, kwa sababu maafisa wa polisi wengi wamepungua juu ya kustaafu, wengi huenda wakawa wameumia hapa na pale kwa sababu ya kazi, na wengine pengine wametuacha kwa njia nyingine. Kwa hivyo hii nafasi itakuja kuongeza hiyo idadi ili tuwe na maafisa wa kutosha, ama Inspector General awe na maafisa wa kutosha anapoelekea kufanya ama kusimamia uchaguzi wa nchi hii ambao tunajua unakuja hivi karibuni. Ĩngĩ nĩwaelesya kana ũnyuvani na ũandĩkĩthya wa makũlũtũ na ũla ũkatwaĩwa kyumwanĩ kyũkĩte ũkatwaĩwa kwa nzĩa ya wĩthĩanu na ũtheu, aikũlya amũika maikavikĩe kũkengwa na kũlũsanw'a. Kawaida Wakenya na vijana wetu huenda usiwe ulisoma ile ama uingie kwa ushawishi mbaya. Hii warsha inawaeleza tena, tunarudia kwa vijana, usijiingize kwa matapeli na maconmen ambao watakueleza ya kwamba wametumwa na mwenyekiti wa tume, watakueleza wametumwa na Inspector General ama komanda yeyote. Usikubali kuingia kwa huo mtego, kwa sababu ukiingia leo tumekutangazia wazi wazi na itakuwa ni uamuzi wako. Ĩngĩ nĩwaleana na nzeke ila syĩthĩĩtwe vo sya amũika kwoswa kwa nzĩa ĩtaĩlĩte, aiweta kana mũvĩa ũũ wa volisi ũkavikĩĩa kwosa ala mavikĩĩte mawendekethyo ala matangaasĩtwe nĩ mũvĩa ũũ. Kwa hivyo sijui ni nani sahihi anaweza kuambiwa ati amesajiliwa. Hiyo ni uongo. Dhana isiyothibitishwa ni dhana tu, na vijana tusiwe wenye kupenda uvumi ama kupenda dhana kama hizo, ili hali leo niko hapa niwaambie ukweli, komanda ako hapa, ofisi yake iko wazi, enda uangalie uone kama utapata hata fomu yoyote. Hata hatuwajui watakaokuja. Sasa itakuwaje ati watu wamechukuliwa na hatuwajui sisi? Wamechukuliwa kwenda wapi? Kwa hivyo, vijana msipotoshwe. Ũu woka kavindanĩ kala mũvĩa ũũ watwaĩsye kĩkalo kĩ mwanya na amũika kuma sub-kauntinĩ thanthatũ sya kaunti ya Mombasa kũmathuthya nĩ kana mavikĩe kũatĩĩa maũndũ ala maĩlĩte. Syĩkalo sya mũthemba ũũ nikũendeea kũtwaĩw'a kauntinĩ syonthe 47. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.